Kheroni Matikhola Jengkro sining angsong pen balloon nangkiklo. Kheroni thana angkang keparlo Kheroni Matikhola Jengkro arong along patodap porphai throksi apor malom Korea kasemar avedar kelang-i aballoon edon ahem along nangklotan. Labangso aballoon non amat ke Kheroni thana atumsi chepari dengpon. Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. দে, হ'ব আৰু। Weather নে? Oi. Ano? Made in Korea. কি বস্তু আছিলে? কেইটামান বজাত কি বস্তু পৰিছিলে? এতিয়া আমিতো গম নাপাওঁ নহয় ছাৰ, কি বস্তু হয় এইটো। কি আছিলে? কেনেকে ধৰণৰ পাইছে? ইমান গোটা এটা আছিলে বস্তু, কি বস্তু হয়? যন্ত্ৰ নেকি কিবা? মেচিন নেকি? কেনেকুৱা আৰু চোৱা, এইটো খুলিতো চোৱা নাই আমালোকে। লগত কিবা আছিল নেকি? কেনেকে আহি পৰিছে? বেলুন আছিলে? বেলুন আছিলে লগত। বেলুন সহ? ভাপকৈ পৰিছে, সেইখিনিত পৰিছিলে। বেলুনটো ফাটি গৈছে? ফাটা আছিলে। বেলুন ফাটা আছিলে? ফাটা আছিলে। তাৰপিছত বস্তু এটা আছিল বেলুনৰ লগত? পেৰাচুট লগত মেৰুৱাত। পেৰাচুট লগত মেৰুৱা আছিলে? আছিলে। বস্তুটো কি একো ধৰিব পৰা নাই? কিমানমান ডাঙৰ হ'ব? নাই, ইমানমান সৰু আছিলে। সৰু আছিলে? সৰু আছিলে বস্তু। গাঁওখনৰ নাম কি আপোনালোকৰ এইটো? এনে মাটিখলা জেংকৰ নিচিনা। মাটিখলা জেংকৰ গাঁও। আপোনাৰ নাম কি হয়? মোৰ নাম ছত্ৰ বাহাদুৰ ৰায়। ছত্ৰ বাহাদুৰ ৰায়। কেইটামান বজাত হৈ পাইছে? এনেকুৱা মানে 7টা, 8টা এনেকাই হ'ব ছাৰ। ৰাতিপুৱাৰ ভাগত? ৰাতিপুৱাৰ ভাগত। Aam Aadmi Party, AAP pen West Karbi Anglong along Working Committee kesengpon. Pirthe along ajat asai le klemdamponji pusitame mei mate committee kedo akenangsot binong. Lasonthotsi Aam Aadmi Party, AAP pen pusitame kevangjilang arni keklem kedam kapangtangponji aphan pini Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Agriculture IB along Working Committee keseng amei padopon. Bangso amei along AAP North East State in-charge Doctor Rajesh Sharma, AAP Assam President Bhopen Choudhury, AAP Assam Working Committee Member Rajiv Saikia, AAP Assam Member Amlan Joyti Haji Barua, AAP Assam Bhaskar Lekharu, AAP Assam Yuva Shakti Pabitra Barua atum chetongdun lapen bangso Working Committee kesengpon nangkok lake kevangjilang arni AAP asong pen kosonsi keklem kedampon nangjima, non pen chingki chingvaiponsi AAP asong keklem kedam kapangtangponji aphan mate kevangjilang MLA kilik kapadopon along pusitame AAP pen karjapdunji aphansi non pen chesik chedangponbomlo pusi alanglitum ahin pen ningjepon. বিনিময় শিক্ষা international standard পাব পাৰি, এইটো আমাৰ বিশ্বাসেই নহয়। আমি ইমান বয়সত আমি দেখা নাই। গতিকে সেইবিলাকো তেওঁলোকৰ মনত সোমাই দিব লাগে যে এনেকুৱা হয়, কিন্তু তেওঁলোকেতো সৰু সৰু কথা কিছুমান ভাবি থাকিব পাৰে। কিন্তু সেইবিলাকৰ উপৰিও যে আৰু কিছুমান কথা ভাবিব লগা আছে, যিটো আমাক দিবলৈ বাধ্য চৰকাৰে, এই কথাও তেওঁলোকৰ ওচৰলৈ এইবিলাক বিষয় লৈ যাব। তেওঁলোকৰ পৰাও জানিব বিচাৰে তেওঁলোকে আচলতে বিচাৰে কি, তেওঁলোকৰ নিজৰ উন্নয়নৰ কাৰণে, নিজৰ ঠাইখনৰ উন্নয়নৰ কাৰণে। সেই গোটেইখিনি লৈ পেলাই আমি আগবাঢ়িম আৰু তেনেকে আমি প্ৰত্যেকখন জিলাতে আমি তেনেকুৱাই কাম কৰিছোঁ, গতিকে তেনেকে আমি আগবাঢ়ি যাম। যিটো সময়ত কাৰ্বি আংলং বা স্বায়ত্ত পৰিষদখনক মানে আপোনাৰ বিজেপিৰ দুৰ্গ হিচাপে মানে পৰিচিত হৈ আছে, য'ত নেকি এটা কাউন্সিলাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি আপোনাৰ মানে এই লেমছৰ চেয়াৰমেন পৰ্যন্ত নাই, য'ত চব বিজেপি আছে, তেনেকুৱা এটা প্লেচত আপোনালোকে কি মহান অস্ত্ৰ লৈ পেলাই আগবাঢ়িব? আপুনি 10 বছৰ আগৰ কথা ভাবক। 10 বছৰ আগতে এই একেটা প্ৰশ্নই আপুনি বিজেপিৰ মানুহকো সুধিছিলে, বিজেপিৰ ৰাজ্যিক সভাপতি ইয়াত থিয় হোৱাতে আপুনি এই প্ৰশ্নটোকে সুধিছিলে যে আপোনাৰ একোৱেই নাই, কেনেকৈ আগবাঢ়িব? এইটো হ'ল ৰাইজৰ কথা। ৰাইজে যেতিয়া বুজি পাব, ৰাইজে যেতিয়া গম পাব যে য়েছ, আমাক এয়া নালাগে, এইটো লাগে, তেতিয়াই আমাৰ অট'মেটিকেলি আমি গ্ৰ' হৈ যাব। কাৰণ ৰাইজৰ আমি ওচৰলৈ যাব পাৰি। ৰাইজ হ'ল মেইন। কোনো বিজেপিয়ে, কংগ্ৰেছে ৰাইজক কিনি থোৱা নাই। ন'বডি পাৰ্চেছ, কোনেও কিনি থোৱা নাই। ভাবাটো সেই পাৰ্টিবিলাকৰ মূৰ্খামি হ'ব। ৰাইজৰ ওচৰলৈ যদি আমি লৈ যাব পাৰোঁ আমাৰ যি আমাৰ বাৰ্তা আছে, বাৰ্তা লৈ যাব পাৰোঁ আৰু তেওঁলোকৰ বাৰ্তাও যদি আমি কঢ়িয়াই লৈ আহি আমি যদি চেণ্ট্ৰেলাইজ কৰিব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় ডেফিনেটলি তেওঁলোকে আমাক সমৰ্থন কৰিব। আমি 26 চনত আমি চৰকাৰ ফৰ্ম কৰিম বুলি আমি কাম আৰম্ভ কৰিছোঁ। আমি 26ত এখন যুদ্ধ কৰিম, আমি বিজেপিক পৰাবলৈ চেষ্টা কৰিম। KLA arta ningkan 58 nangplengdet aphi Manja havar along ta Karbi elam iki, lun tomo, porom puthi jutang jubat nim rokom kapangchodun thekji aphan lapen kacheraikomdun thekji aphan Karbi Lammet Amei Manja aro mahang patheklo. Lapen Karbi Lammet Amei Manja aro ingtangrak pen kachari kachalomji aphan SGB Lawrence Rongpi aphansi chedon sar pen halaso ahut meiphu arpu ingvaiponlo. Lapen pini arni an setame SGB Rongpi asangho mesen lapen thirthip pensi chari chalomponbomlo. Lasi KLA ahavar aro kedo-an along tin kachehumridam nangji aputhak KLA tiripi amei chedon sar pen kacheparai atengsi Jakhong po niphai 20 arni havar kachehumri kechengsi apharman Manja Cattle Farm IB along KLA Manja aro meiphu Lawrence Rongpi lapen kachepahemphupon amei along Karbi elam iki, lun tomo, bisar kidar, porom puthi jutang jubat nim rokom lahai kadokave kosonsi kacheraikomdun thekjima lapen kapangchoklong thekjima bangso aputhak ardi dojot pen kachetongdun alohi sarpo atum pen than pajirmipon ason ason bidi sore lamthe chethan chepare seroi pedoponlo. Lapen labangso along Karbi Lammet Lamchong kachinghon amei along kachetongdun alohi atum amen lapuson henlo: KLA meiphu Lumbajong Alongri Amei Sarsing Ingti, KLA Lumbajong Longri Amei dunmeiphu Rensing Terang, kongchunbang Samsing Kro, rapchunbang Robin Teron, rapchunbang Harsing Tokbi, LL KLA member Sarsing Tisso, dihin ribang Junaki Timungpi, Inglongpo KLA Harsing Tokbi, Lumbajong Longri KLA member Rebecca Ingtipi, Lumbajong Longri KLA member Junali Beypi, Lumbajong Longri KLA member Sikha Rani Ingtipi, Manja KLA dihin chunbang Sarthe Ingti, Manja KLA aro magazine editor chunbang anpartame Manja Digital News Forum ameiphu Dilip Hanse, Karbi Anglong News Channel correspondent anpartame MDNF dihin chunbang Rajesh Hanse, News 24 Manja correspondent anpartame MDNF member Dorsing Teron atum chetongdunsi labangso amei ingsamjin pen pechunpon. Manja pen Dilip Hanse, News Fast Karbi Anglong. Lammet Amei abangke kangdanglo, nangtum kepaphrangsi kedolo, lasi pini theklonglo nelitum vang pen, lasi dak abang theklonglo Manja aro ta, Manja Karbi Lammet Amei aro ta, mane kepaphi kali kepaphranglo pu abang nelitum angtheklongpon pamelo, lapen thu nangtum non hejong bangso alam nangkarju abangke lalo. Nelitum Lumbajong Longri, isi alongri along Lammet Amei, Karbi Lammet Amei aro abangke ro pho do, ro pho lake Inglongkiri Karbi Lammet Amei aro, Diphu Karbi Lammet Amei aro lapen Manja Karbi Lammet Amei aro lapen pu dothulang Donsuri Karbi Lammet Amei aro lapen isi abangke dak ilitum tebokhet lake Inglongpo Karbi Lammet Amei aro lahenlo lapen ako non kechanthubomji non birta dothubom nelitum aro amei ke kangdangji aphan nelitum la Disama 1, Disama 1, 2 pu dokok. Lasi Karbi Lammet Amei pen sitame non mat ke Disama Longri Amei, Lumbajong Longri Amei pen nelitum non le lote nelitum labang jaime kedengponji mate sayang deng kedengponji alam abangke lalo. Nelitum aro tin along chingrumji, kechingrumji tanglo pulo tangte nelitum puthot laso aro kepachanji aphan nelitum ahin pen nangpachinidunlo lasi neli lamthe kardom. Manja Karbi Lammet Amei aro along kehumri ke nelitum aning arongpiklo, alanglitum nelitum aphan receive peme. Lapen alangtum mane kesung keboi alam anta nelitum aphan chethanlo, nelitum la chinilo. Lasi nelitum ta in-an ke alanglitum anta lam kam pensi mane kerapji aphan, mane kerap kachetudunji aphan nelitum ta lamthe pitikanglo. Lasi un-an ke laso ningkan angbong nelitum jaime kedeng anta alanglitum ta nangcherap chetudunpo pusi alanglitum nelitum anta lamthe nipilo. Lasi neli la-an thansi neli lam ingtonkoklo, adusi neli News Fast lapen News 24 atum aphan dak an nanglitum joike joiphang pen thangti kuk temang bipin pen nangchetongdun apot nanglitum aphan.